森キャンプを出てまいりました。日差しが強うございます。強烈です。自社から始まるのは珍しいだろう。花壇が近づくとしおれていますね。いまいちだ。いまいちだ。いまいちだ。この辺の黄色いお花でも撮ってあげる。みんな。Gotta put my hands to work. I'm thinking maybe I'll find it in the dirt. And it feels strange to me, like I'll never shake in earth. I'm gonna put my hands to work.